Dingkon hita beramai-ramai tene. Tim multimedia bisa ditampilkan lirik dan musiknya ya. Coba hita tene Bapa Inang pakon na maposo haganupan, tokin na maposo ase fokus lobei bani na mandodingkon lagu on tokin hita tene. Bani akhir acara sebelum mulak holi dodingkon hita do lagu on. Coba hita. Coba kita, Bapa Inang. Ho, ho, ho. Sai ringgas be ma hita laho mangolobkon. Tabi, tabi. Musiknya terlalu kecil, jadi nggak kedengaran. Dengan volume yang lebih besar ya, multimedia. Kita coba lagi. Sai ringgas be ma hita laho mangolobkon ganupan horja bani kurianta in. Sauhur be ma hita bani panriahan, ase torsa janah dear mardalan in. Sikola minggu ringgas manangar ambilan, pemuda sai hobas bai ganup lahoan. Inangge bapa pe sirsir hu partumpuan, lansia pe sonai homa lang hatadingan. Sada ma hita das na sakuria in, na mangkorjahon na madear in. Padao hita ma na lang margagan in, laho parseda kuria in. Togu jonam marurat ma ibagas Kristus in, marbanggal ma marbuah ma ganup kuria in. Marsitogu-toguan, sai sari bai na marhaporluan, bai na marsitaronon in, na marpusok ni uhur in, dingat hita in, janah mansombuhon ma in. Eta ma, eta ma, sai horjahon ma, GKPS Cililitan, sada ma haganupan, GKPS Cililitan, gabe boi ma sitiruan, sada ma hita das na sakuria in, laho mangkorjahon na madear in. Padao hita ma na lang margagan in, sada kuria in. Horas, horas, horas. Ya, dodingkon hita saninari tene. Na songon pemanasan hubanta beribadah, tokinari mamuji-muji Tuhan. Jongjong hita ganupan. Mandoding hita haganupan, pemuda pe sonai, sekolah minggu pe sonai, bapa, inang, lansia pe sonai. Sai ringgas be ma hita laho mangolobkon ganupan horja bani kurianta in. Sauhur be ma hita bani panriahan, ase torsa janah dear mardalan in. ringgas manangar ambilan, pemuda sai hobas bai ganup lahoan, inang ge bapa pe sirsir hu partumpuan, lansia pe sonai homa lang hatadingan. Sada ma hita dakdanak sakuria i, laho mangkorjahon na madear i, padaoh hita manalang marga ganin, laho parseda kuria i. Togu jonam marunat ma ibagas Kristus i, marbanggal ma marbuah ma ganup kuria i. Yo! Marsitogu-toguan, sai sari bai na marhaporluan, bai na marsitaronon i, na marpusok ni uhur i, dingat hita in, janah haporluhon ma in. Ya, eta ma, eta ma, sai horjahon ma, GKPS Cililitan, sada ma haganupan, GKPS Cililitan, gabe boi masitiruan, sada ma hita dakdanak sakuria i, laho mangkorjahon na madear i, padaoh hita manalang marga ganin, sada kuria i. Horas, horas, horas. Tarima kasih ma hubanta. Shalom. Horas. Malas uhur das hita bani ujung tahun ni 2023. Bagei ni paruntolon, bagei ni gulmit ni pargoluhan domma ilopusi hita. Patut do hita martarima kasih hubani Tuhan na dob manramotkon pardalanan di goluhta das bani sadari on. Sihol ma pungkahonta ibadahta, ibagas unduk pakon toruh ni uhur, roh ma hita manrogop hu lobei ni Naibata. Halani Ia do na dob mangiring-iring goluhta ibagas sataun bolon on, gabe boi das hita bani ujung ni tahun 2023 on. Patut ma hita martarima kasih bani ganup panramotion pakon panogu-noguon ni Tuhan in bani goluhta marsada-sada. Halani ai sirsir ma hita laho mamuji Tuhan, ibere hanami panorang saat teduh. Sada ma hita laho mamuji Tuhan in, bere hita ma pujion sidearan hubani Tuhanta marhitei pandodingon na humbagas uhurta bei hubani Tuhanta in. Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 496, bait 1 pakon bait 3. Idilo Tuhan Naibatanta haganup kuriani, ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus in. Tangihon ma na seng ongga marsidalian mambalosi Tuhanta in. Tangihon ma dilo-diloni, patereng Ham ma pinggolmu, ulang manosal holi dopni bai ujung ni panorangmu. Ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak ni Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Sai kawah-kawah do matangku dompak dolog. Hunja do nani roh pangurupion bangku? Seng palopasonni jiris naheimu, anjaha seng tartunduh sijaga ho. Tonggor ma, seng tartunduh anjaha modom sijaga Israel. Jahowa do na manjagai ho humbani sagala parmaraan, sai jagaonni do tonduymu. Jahowa do na manjagai ho laho luar ampa laho masuk, humbani sonari ronsi sadokah ni dokahni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, na so marbona, na so marujung, sitompa langit pakon tanoh on. Diatei tupa ma sombahnami Bamu, halani idop pakon holong ni ateiMu, na tongtong mangkasomani hanami manipat satahun bolon on. Iparorot anjaha ipatalup Ham hanami das bani ujung ni tahun on. Ipasirsir Ham do haganup na porlu bani pardagingon pakon partonduyonnami. Jongjong ma Ham i tongah-tongahnami, anjaha sai patotap Ham ma haporsayaonnami Bamu, ase ibagas sondang na humbaMu hanami mandalani ujung ni tahun 2023 on. Pasu-pasu Ham ma parsaorannami on, ase margogoh hanami mandalani tahun na sihol masukannami. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Dear tumang panramotion ni Tuhan pakon panogu-noguonni hubanta, das hita bani ujung ni tahun 2023 on, anjaha jorei haganup pardalanan ni goluhta. Halani ai patut ma dodingkonon hita pamujion sidearan hubani Tuhan Naibata, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 404 bait 1 pakon bait 2, bani bait paduahon Jongjong Kuria. domma idalani hita ari-ari ni goluhta manipat satahun on. Dear layak pakon idop ni uhur ni Tuhanta do na tongtong mangkasomani hita. Anggo ipingkiri hita, lang talup namin hita manjalo dear layak ni Tuhanta, mardingat haganup panlanggaronta. Iondoskon do hubanta tanggung jawab, tarlobih ma ai manramotkon tinompani in. Tapi halani hagalekonta, gabe lang gok idalankon hita tanggung jawab in. Paridop ni uhur do Naibata, nanget manringis, marulak-ulak do uhurni mangidah hita. Halani ai, roh ma hita hubani, anjaha sopotkon hita ma dosanta. Tuhan Naibata Bapa nami, sitompa hanami pakon haganup isi ni dunia on. Dear do haganup itompa janah iramotkon Ham jadi-jadianmu. Bani haganup tinompamu in, tapi bagi lang ihorjahon hanami aha na gabe parentahmu ai. Iparentahkon Ham do hubannami, ase ipongkuthon hanami horja parmahanion, ase manggoluh ibagas na marholong, na marpangarapan ampa na marhaporsayaon. Bani ganup ondos-ondosmu, Tuhan, gati do lang martanggung jawab hanami mandalankon ai. Hurang do gogoh ampa mandalankon horja parmahanion i tongah-tongah ni keluarga, masyarakat, tarlobih i tongah-tongah ni kuria. Bani haganup ta haganupan kuria ni Tuhan, ai seng ra Tuhan in mangambukkon halak sisadokah ni dokahni, age pe domma marhoru ibahen. Holong do use uhurni, romban hubani hinabueini idop ni uhurni, bani halak na sintong-sintong manolsoli haganupan dosani. Ihatahon do, idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini. Mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaronmu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Yesus Tuhan Juru Selamat kita yang senantiasa mengasihi dan yang peduli kepada setiap kita. Kita memuji Tuhan dari Kidung Jemaat nomor 184, bait 1, 2, dan 4. Yesus sayang padaku, Alkitab mengajarku, walau ku kecil. Jemaat yang dikasihi Tuhan, pada saat ini kita berada di penghujung tahun 2023. Dalam hitungan jam lagi, kita akan memasuki tahun yang baru, tahun 2024. Jika kita merenungkan perjalanan kehidupan yang telah berlalu, ada kalanya dengan ketakutan kita melewati segala sesuatu. Pada tahun 2023 ini, tentu sama dengan seperti tahun-tahun yang sebelumnya. Kita menjalani hidup dengan kesusahan dan rintangan, akan tetapi segala sesuatu kita mampu lalui karena kasih dan pertolongan dari Tuhan kita. Selayaknya kita mengucap syukur kepada Tuhan karena pertolongan-Nya mampu memberikan pemahaman bagi kita untuk mengatasi segala kesusahan dalam hidup ini. Selaku majelis, kami mengucap syukur karena pelayanan di tengah-tengah jemaat bisa berjalan. Sekalipun kami sadar, kami belum mampu melayani Engkau dengan baik. Ada banyak kesusahan dan rintangan yang dijalani kaum bapak untuk menjalankan tugas dan tanggung jawab yang disebut sebagai imam di tengah-tengah keluarga. Akan tetapi, Tuhan memampukan pribadi kami dengan kasih dan kuasa-Nya. Tuhan yang membantu kami. Ya Tuhan, ajarilah dan mampukan untuk tetap mampu menjalani tanggung jawab. Kami berpengharapan bahwa dari Tuhan. Tuhan aminkan pengharapan kami. Selaku inang, kami bersaksi bagaimana Tuhan mampukan kami. Kami percaya bahwa Tuhan tanggung jawab kami. Dengan masa muda yang sedang kami lalui saat ini, seringkali kami tergoda dengan hiruk-pikuk kehidupan duniawi oleh karena kemajuan teknologi zaman dan teknologi saat ini. Ego dan pikiran kami sendiri yang kami ikuti, seakan-akan kehendak kami ya harus jadi. Begitupun keberadaan kami, kasih dan belas kasih Allah tidak pernah tergoyahkan oleh karena pribadi kami yang cela ini. Sebagaimana kasih Bapa kepada Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 46, bait 1 pakon bait 5. Baca ma hata ni Naibata na tarsurat bani Epesus 1 ayat 3 das hubani ayat 6. Na puji ma Naibata, Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob mamasu-masuhon banta bagei ni pasu-pasu partonduyon hun nagori atas ibagas Kristus. Ai ipilih do hita ibagas Ia, sanggah lape itombei dunia on, ase pansing hita anjaha lang panurakon i lobeiNi ibagas holong ni uhur. Itotapkon hinan do hita Bani, gabe anak ni ainNi marhitei Jesus Kristus, mangihutkon rosuh ni uhurNi. Gabe puji-pujian bani idop ni uhurNi na marmulia in, na niidopanNi banta ibagas na hinaholonganNi in. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Sonari bogionta persembahan pujian humbani seksi Bapa, dob konsi ai holi mewakili kantoria. Patut hita martarima kasih bani ganup dear layak ni Tuhan, na manramotkon janah na mangogoh hita bani ujung ni tahun 2023 on. Sedo halani gogohta, tapi pitah halani holong ni Tuhan. Halani ai patut ma hita martarima kasih bani Tuhan. Sada pujian tongah-tongahta, tarima kasih ma Tuhan. Ai pitah Ai ganup do in pitah holongmu, padaskon au bani nuan on. Sedo gogoh ge pambahenanki, mambahen au boi tongtong sonin. Pitah Tuhan pangajamanki, tarima kasih ma Bamu. Tuhan, humbani gok ni uhurhu, hupadaskon Bamu tarima kasih bani ganup holongmu, ibere Ham pe panorang hubaku, tarima kasih ma Tuhan. Ham do na boi laho patorsahon ganup na dong bani goluhkon. Ai ganup do in pitah holongmu, padaskon au bani nuan on. Sedo gogoh ge pambahenanki, mambahen au boi tongtong sonin. Pitah Tuhan pangajamanki, tarima kasih ma Bamu. Tuhan, humbani gok ni uhurhu, hupadaskon Bamu tarima kasih bani ganup holongmu, ibere Ham pe panorang hubaku, tarima kasih ma Tuhan. Tuhan, humbani gok ni uhurhu, hupadaskon Bamu Martarima kasih ma hita, halani sirsir do Tuhan in mangkasomani haganup pargoluhanta das bani akhir ni tahun 2023 on, janah sirsir homa Ia manramotkon hita memasuki 2024. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 48, bait 2 pakon bait 3. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, banyak hal yang sudah kita lewati sepanjang tahun 2023 ini. Ada sukacita, begitu juga dukacita dan hal pergumulan hidup. Tetapi kita mampu melewati itu semua dengan kasih dan kekuatan dari Tuhan. Oleh karena itu, mari kita bersaksi akan besarnya kepedulian dan pertolongan Tuhan Allah bagi kita dan menjadi pengharapan bagi kita untuk memasuki tahun yang baru, tahun 2024. Begitu besar kasih Allah bagi kami. Ketika kami mengingat kekuatan dan kemampuan kami sendiri, kami tidak mampu mengerjakan tanggung jawab kami di tengah-tengah keluarga. Tapi Tuhan memberikan pengetahuan dan kekuatan sampai saat ini. Oleh karena itu, dengan iman kami percaya dan bersaksi bahwa Tuhan yang menguatkan kami di tahun yang akan datang. Kami sering dipenuhi dengan kekhawatiran, kegelisahan, negative thinking di dalam hidup ini. Tapi Tuhan tetap memberikan yang terbaik bagi kehidupan. Oleh karena itu, dengan iman, kami percaya dan bersaksi bahwa Tuhan Yesus akan menguatkan kami di tahun yang akan datang. Semakin maju zaman, semakin berkembang juga teknologi, semakin tambah juga keterampilan manusia. Semuanya itu membuat persaingan di dalam dunia pendidikan dan pekerjaan semakin ketat. Tetapi inilah sukacita dan kekuatan bagi kami selaku pemuda Kristen yang percaya Tuhan peduli, Tuhan Tuhan menguatkan, Tuhan memampukan kami menjalani itu semua. Oleh karena itu, dengan iman, kami percaya dan bersaksi bahwa Tuhan yang menguatkan kami di tahun yang akan datang. Kami percaya kepada Tuhan yang selalu bersama-sama dengan kami. Mata Tuhan melihat semua yang kami perbuat. Tuhan menjaga kami. Benar adanya bahwa Tuhan adalah penuh kasih. Kami sadar bahwa kami masih kurang dalam pelayanan. Kadang pekerjaan, urusan pribadi, perasaan, kami jadikan alasan dan hambatan bagi kami untuk melayani Engkau. Ini kesaksian dan pengharapan kami bahwa di tahun yang akan datang, kami semakin memperbaharui diri dan semakin giat serta tekun untuk melayani Engkau. Ya Tuhan, sebagaimana Tuhan memampukan kami menjalani kehidupan sampai dengan di penghujung tahun 2023 ini, seperti itu jugalah Tuhan akan menguatkan kami di hari-hari yang akan datang. Biarlah sinar Tuhan dan terang Tuhan menerangi setiap langkah kita. Sebab tidak ada satu pun di antara kita yang mampu melangkah tanpa pertolongan Tuhan. Karena itu kita mau katakan, hanya terang Tuhan yang kupegang teguh menyambut 2024. Kita naikkan pujian dari Pelengkap Kidung Jemaat nomor 241, bait 1 dan 2 dan 3. Tiba saatnya kita akan memasuki acara khusus. Yang pertama, membaca statistik atap pe barita ni kuria on selama 2023, selanjutnya launching logo GKPS tahun 2024, dan dilanjutkan dengan doa syafaat. Salom ma ibanta haganup. Sonari ibasa hanami statistik ni kuriata bani tahun 2023 on tene. Bapa inang hita haganup, jumlah KK bani awal Januari 2023, 255, dan sonari Desember 2023, 259. Tangga dear, Januari 200, Desember jadi 219. Janah tangga etek, Januari 50 KK, Desember 52 KK. Janah jumlah jiwa, Januari 1015, bani Desember on 1013. Terdistribusi ma on bani sektor-sektor. Sektor sada, buei ni jumlah KK ai ma 167, sorry, jumlah jemaat ni 167, janah jumlah KK ni dong 35 KK. Janah ijai dong pemuda 45 halak. Jadi pemuda on daftar hanami ai ma niombahta na rohan huta na dong i sektor tene. Dob konsi ai sektor dua, jumlah jemaatnya dong 169 halak, janah KK ni 49 KK, janah pemuda ijai dong 13 halak. Di sektor tolu, jumlah jemaat ni ai ma 122, jumlah KK ni 35, janah ijai dong sada jemaat, sada pemuda tene. Sektor opat, jumlah jemaat ni 205, jumlah KK ni 53 KK, janah ijai dong pemuda delapan halak. Janah sektor lima, jumlah jemaat ni 192, jumlah KK ni 50, janah ijai dong pemuda 45 halak. Sektor onom, jumlah jemaat ni 158, janah jumlah KK ni 37, janah ijai dong 12 pemuda. Jadi total ma anggota jemaat 1013 halak, jumlah KK ni 259. Bani na 1013 on, anggota sidi ma ai 756 halak, janah anggota baptis 253, anggota persiapan dong opat halak tene. Sai Bapa inang, selanjutni kategorial. Terdistribusi ma bani kategorial, seksi bapa dong 210, seksi inang 249, seksi na maposo 201, janah sekolah minggu 253. Parhorja na mangidangi kuriata on, pandita adong sahalak, sintua adong 78 halak, syamas adong ualuh halak, guru sekolah minggu adong 25 halak, CST dan CSY dong 15 halak tene. Janah parmingguonta, ya, adong do 118 kebaktian. Terdistribusi ma ai, kebaktian pagi dong 53 hali, kebaktian siang 58 hali, kebaktian hari besar dong pitu hali. Janah anggo idah hita bani menghadiri kebaktian bani tahun 2023 on, bani kebaktian pagi dalahi rata-rata 34 halak, naboru 40 halak, jadi rata-rata ni 74 halak ma na markebaktian pagi. Janah untuk kebaktian siang, dalahi dong 125 halak, janah naboru 155, jadi rata-rata ni ai ma 280. Jadi tu anggo irata-ratahon hita bani tiap minggu na markebaktian i kuriata pagi pakon siang, dalahi ai ma 159 halak, naboru 195, janah haganup ma ai 354. Jadi anggo bandinghon hita hubani anggota sidi na 811, berarti persentaseta na mengikuti kebaktian, Bapa Inang, ai ma 44%. Dalam hal on targetta 65%. Jadi bani tahun 2023 on, lape tercapai targetta, andohar bani tahun 2024 holi bisa semakin buei na marminggu mandihuti kebaktian i gerejanta on. Nah, berikut ni, Bapa Inang, partonggoan. Partonggoan i sektor-sektor mardalan do bani tahun 2023 on. Sektor 1 adong do 35 hali kebaktian partonggoan, sektor 2 37, sektor 3 36 hali, sektor 4 37, sektor 5 37, sektor 6 37 hali, janah dong igabung ai ma dua hali tene. Rata-rata na roh partonggoan, sektor 1 bapa atau pe dalahi ai ma 12 halak, naboru ai ma 20 halak. Jadi rata-rata 32 halak ma na roh partonggoan i sektor 1. Janah sektor 2 dalahi ai ma 10 halak, naboru ai ma 15 halak. Jadi rata-rata na roh 25 halak. Sektor 3 dalahi ai ma 13 halak, naboru 8 halak, rata-rata na roh tiap minggu ai ma 21 halak. Sektor 4 dalahi ai ma 32 halak, naboru 26 halak, rata-rata na roh partonggoan ai ma 50 halak, 58 halak. Janah on ma jumlah na roh partonggoan terbanyak i sektor bani tahun 2023 tene. Janah sektor 5, bapa ai ma, dalahi ai ma 10 halak, naboru ai ma 20 halak, janah rata-rata na roh 30 halak. Sektor 6, bapa 18 halak, inang 15 halak, janah na roh rata-rata ai ma 33 halak. Jadi andohar bani tahun-tahun na laho roh, tahun 2024, boi tingkathon hita kehadiranta bani partonggoan i sektorta be. Nah, berikut ni, Bapa Inang, bani laporan parduiton. Jadi untuk laporan parduiton, Bapa Inang, anggo boi torih hita agak sedikit membaik parduitonta ibagas tahun on. Boi torih hita ai ma bani penerimaan tene. Penerimaan jemaat, sebelum ni hita minus 75 juta, setelah sampai sadari on menjadi positif 1 juta 400 saldo, 1.484.815. Jadi sebelum ni hita minus sekitar 75 juta tene. Jadi nah, berikut ni, Bapa Inang, secara penerimaan dong piga-piga melebihi dari target, ya, melebihi dari target, janah dong piga-piga lang tercapai target. Tapi secara keseluruhan boi idah hita semakin membaik. Anggo bani laporan nami bani Sinode Jemaat semester 1, kondisi keuangan lang dope boi tercapai atau pe minus dope tene, tapi sonari boi ma idah hita, halani hita do haganup ai, torah uhurta marsibere-bere. Janah anggo idah hita, Bapa Inang, ai ma setoranta na hu kantor pusat. Izin keuangan kantor pusat targetta ai ma 283 juta. Janah sampai sadari on, mudah-mudahan holi setelah kebaktian 31 Desember on, boi capai 100%. Halani sonari domma 278.594.000. Jadi andohar boi holi na dob itargethon hun pusat, hu kuriata ai ma setoranta hu pusat boi melebihi 100%. Ai ma tonggonta, Bapa Inang, on hita ganup ai ma kerjasamanta, memang betul masukan humbani Sinode Jemaat ase lebih ilaporhon keuangan tiap akhir bulan, domma ilakukan bendahara, mungkin on ma boi taridah hita hasilna tene. Jadi dohor hajongkon-jongkonan an, ase lebih baik ma parditonta i kuriata on. Sonai ma statistik pakon data parditon i kuriata 2023. Terima kasih ma. Jadi pihon nami ma sonai PMJ sekaligus holi launching logo tene. Hita haganupan, ijon itongos pimpinan sinode GKPS hu tiap-tiap kuria melalui pimpinan majelis na adong i kuria ni bei. Bani tahun 2024 tongkin nari mandipar ma hita. Ijon riap holi hita mambaca tema subtema GKPS bani tahun 2024. On ma onjolanta laho patoguhkon partonduyonta mandalani tahun 2024. Ulang gok biar. Halani domma ibohali hita marhitei tema pakon subtema. Haganup holi hita mambaca, torih nasiam i layar infokus. Jadi riap ma hita mangidah tema pakon subtema, sekretaris pakon ni bendahara holi mambacahon, hanami na dua porhanger pakon ni wapeng paherbangkon tema subtema. Ase konsentrasi hita. Ipukah hita ma laho mambuka tema pakon subtema. Sada, dua, tolu. Tema. Hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Atap bahasa Indonesia ni, persekutuan dan pelayanan yang berdampak. Subtema. Pataridahkon hita ma hasirsironta, pasautkon hadoharon pakon hadameon i tongah-tongah ni masyarakat ampa negara, na maronjolan bani hapintoron ampa hasintongan. Bahasa Indonesia ni, nyatakanlah peran serta gereja dalam mewujudkan kesejahteraan dan ketentraman di tengah-tengah masyarakat dan negara berdasarkan keadilan dan kebenaran. Misi. Satu, mengembangkan dan memperdalam spiritualitas yang berpusat pada Allah. Dua, melaksanakan persekutuan, kesaksian, dan pelayanan secara benar berdasarkan Alkitab. Tiga, membangun kesetiakawanan, kepedulian sosial, dan ekonomi berbasiskan Injil. Empat, meningkatkan kecintaan, semangat gotong royong di kalangan jemaat dan masyarakat. Haroan bolon, sapangambei manoktok hite. Lima, menumbuhkan, menumbuhkembangkan cinta kasih kepada sesama dan keutuhan ciptaannya. Jadi ai ma tema, subtema, tepuk tangan hita, andohar boi idalankon hita bani tahun 2024. Hubani panitia, pajongjong nasiam ma ijai, baen naheni. Iya. Jenges baen kam, jongjong ke ia. Sabar hita tongkin nari, siap ma i. Oke. Terima kasih hubani panitia na dob pasirsirhon tema pakon subtemanta. Terima kasih. Mulak ma hita. Bapa inang hita haganupan, masuk ma hita bani tonggo pangapition, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, Tuhan na isombah hanami ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Tuhan na mambere Tonduy Napansing bani pargoluhan nami, diatei tupa ma isombahkon hanami hu lobei-lobei-Mu tongon Tuhan bani panorang on, na ijai bere Ham hanami malas ni uhur, ipatupu Ham hanami i rumah-Mu on tongon Tuhan, memasuki ibadah nami, ibadah terakhir bani tahun 2023 on tongon Tuhan. Mangahap do hanami haganupan pasu-pasu-Mu bani pargoluhan nami, bani tahun on tongon Bapa. Bagei ragam do silayak-layak-Mu, sibere-bere-Mu, ipasungkup Ham do haganupan aha na porlu bani pargoluhan nami, ronsi ipasu-pasu Ham do hanami bani hajorgiton ni parhangkulaon. Ai do ase boi hanami tongon Tuhan martumpu ibagas sadari on. Tapi ibagas ai haganupan tongon Tuhan, bani tahun 2023, bahat do homa tongon Tuhan pergumulan, adong do tantangan na ialami hanami marsada-sada tongon Bapa kuria-Mu. Tapi ibotoh Ham do haganupan in Bapa, ibere Ham do gogoh bennami, semangat, janah marhiteihon in boi ilopusi hanami haganupan Bapa tantangan na ihadapi hanami, pergumulan na idompakkon hanami, janah baen Ham ma in tongon Bapa manjadi bohal bani pargoluhan nami, semakin itanda hanami ma Ham tongon Tuhan, na tetap do Ham tongon Bapa, na mangkasomani hanami, na mamasu-masu pargoluhan nami, ari lepas ari ni pargoluhan on tongon Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari lopuson nami ma tahun 2023 on, masuk ma hanami bani tahun na bayu, tahun 2024. Elek nami hu Bamu tongon Tuhan, ase hanami haganupan na dihut bani ibadah on, pasu-pasu Ham ma uhur pakon partondion nami tongon Bapa, ase ibagas pos uhur nami, ibagas mamasuki tahun na bayu, tahun 2024, na piga-piga jam nari sihol simasukon nami. Lang ibotoh hanami tongon Bapa aha na sihol sidompakkonon nami. In ma halani keterbatasan ni hanami jolma tongon Tuhan. Tapi adong do Ham Bapa, Tuhan Bapa nami, Bapa sibotoh haganupan Bapa na adong bani pargoluhan on. In do mambahen pos uhurnami, Bapa, na sihol sitogu-toguonmu do hanami bani pardalanan ni goluhnami tahun 2024 on. Ronsi Ham do na manlobei haganupan in tongon, Bapa, ase boi hanami masuk bani tahun 2024 in ibagas na penuh semangat, ibagas na penuh tongon, Bapa, percaya hu lobe-lobemu bahwa sanggup do hanami tongon, Bapa, ibagas mandalani ari na baru silayak-layakmu piga-piga ari, piga-piga jam nari holi na sihol ihadapi hanami tongon, Tuhan. Tuhan Naibata Bapanami, iondoskon hanami do, Bapa, haganupan hadirionnami hu Bamu. Age pe lang ibotoh hanami aha na masa bani pargoluhannami tongon, Tuhan. Tapi hu Bamu do iondoskon hanami hadirionnami, uhur pakon partonduionnami tongon, Tuhan. Pos do uhurnami, Bapa. Imampuhon Ham do hanami mangisi ari-ari kehidupannami tahun 2024 ibagas na lebih semangat tongon, Tuhan. Ibagas na keinginan tongon, Bapa, boi mambahen na lebih terbaik use, Bapa, bani ari-ari ni pargoluhannami. Ajari Ham ma hanami tongon, Bapa, ase semakin bijak hanami manggunahon panorang ari sibere-beremu tongon, Bapa, ase haganupan pasu-pasu na ibere Ham bennami bani panorang na ibere Ham, boi ma in manjadi pamujion hamuliaon bani goranmu. Tuhan Naibata Bapanami, sonai do homa, Bapa, age hasomannami, na mungkin lang boi riap pakon hanami ibagas ibadahnami bani borngin on. Mungkin sidea, Bapa, adong na sedang dalam proses pemulihan kesehatan. Itonggohon hanami do sidea haganupan tongon, Bapa. Termasuk ma ai Inang Santi Tarigan, sinrumah ni Bapak Harisman Saragih. Pakon jemaatnami na legan, Bapa, na lang isobut hanami sada persada. Tuhan Naibata Bapanami, eleknami hu Bamu tongon, Tuhan. Ase roh ma Ham bani hasomannami in, Bapa, marhitei TondiMu Tondi Na Pansing, ase sidea pe tongon, Bapa, mangahapkon kehadiranMu, janah siap tongon sidea, Bapa, ibagas na sihol manjalo pasu-pasu na sihol sibereonMu, in ma tahun na bayu 2024. Tuhan Naibata Bapanami, itonggohon hanami do homa, Bapa, hasomannami, ai ma keluarga tinading ni Bapa Jan Wilson Sipayung, jemaat hun GKPS Cipayung, na ija sidea tongon, Bapa, mengalami kecelakaan piga-piga ari na dob salpu i Pangururan. Tangkas do ibotoh Ham tongon, Tuhan, aha na terjadi bani keluarga in. Sonai homa age inang boru Sagala pakon niombahni, na ija niombah ni sidea sonari sedang dalam proses pemulihan kesehatan do i rumah sakit. Tuhan Naibata Bapanami, bere Ham ma, Bapa, gogoh humbani sidea haganupan. Pos ni uhur tongon, Bapa, sonai homa age pihak rumah sakit na marawat niombah in tongon, Tuhan. Ase marhitei campur tanganMu, hapistaron na humbaMu, boi ipake sidea in tongon, Bapa, manjadi pamalumhon niombah in, ase boi tongon, Bapa, sehat use songon na dob in. Iserahan hanami, Bapa, keluarga tinading ni Bapak John Wilson Sipayung on hu lobe-lobeMu. Tuhan Naibata Bapanami, itonggohon hanami do homa bangsa pakon negaranami tongon, Tuhan. Ase Ham ma tongon na ikut campur tangan tongon, Bapa, bani bangsa pakon negaranami on, marhiteihon pamimpin-pamimpin ni negaranami, ase marhorja ma Ham tongon Bapa marhitei Tondimu Tonduy Napansing, ase haganupan sidea Bapa na ibagas semangat laho membangun negara nami on, tetap sidea margogoh tongon Tuhan, gogoh na humbamu, boi mewujudkan kesejahteraan na lebih sejahtera use tongon Tuhan, bani hanami masyarakat bangsa pakon Indonesia on tongon Tuhan. Bere Ham ma pargogoh humbani sidea, hikmat na humbamu, ase boi dalankon sidea haganupan in Bapa ibagas biar na humbamu. Sonai do homa Bapa na sihol siadongkonon nami bani bulan Februari 2024 on, na ija hanami sihol mangadahon pesta pemilihan umum untuk memilih presiden pakon wakil presiden, sonai homa age anggota legislatif tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, damei na humbamu ma tongon Bapa turun hubannami haganupan marsada-sada masyarakat Indonesia on tongon Tuhan, ase boi tontuhon hanami tongon Bapa, ise na sihol sipilihon nami. Janah sihol do hanami tongon Tuhan, ase ise pe na tarpilih holi Bapa bani proses pemilihan in, ase in ma Bapa halak na biar mangidah Ham, ase boi idalankon sidea haganupan aha na dob irencanahon sidea untuk lebih mensejahterahon kehidupan ni hanami haganupan tongon Bapa sebagai masyarakat Indonesia on. Isarahon hanami haganupan hu lobei-lobeimu Bapa, ase Ham marlobei haganupan aha rencana-rencana ni negara nami on, ase boi mardalan ibagas na dear Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, on ma tonggo elek-elek nami tongon Bapa ibagas borngin on. Tangkas do ibotoh Ham Bapa, bahat do sipangindoon nami, tonggo nami, tapi didah do Ham bani haganupan in Bapa, lang pe isobut hanami sada persada in, tangkas do bani pangidahmu tongon Bapa, aha na porlu na tang siporlunan bani pargoluhan nami. Tarpuji ma Ham tongon Tuhan, bani hagoluhan nami on. Amen. Ningon do Jesus hasomanta, malopusi tahun 2023 on, janah memasuki tahun 2024, ase boi megah mardalan hita on, hinsah tunggung janah jagar. Mandoding ma hita humbani Haleluya, nomor 442, bait 1 pakon bait 2. Pardalanan ni goluhku, ningon do Jesus i lambungku, golap do tong huidah siang ni ari, anggo lang Jesus i lambungku manondangi. Ai hatamu Tuhan, panondang na totap, na manondangi uhur na golap. Megah mardalan ahu, hinsah tunggung jagar, ai Ham manogu ahu padalan na legan. Ai pardalanan ni goluhku, ningon do Jesus i lambungku, golap do tong huidah siang ni ari, anggo lang Jesus i lambungku manondangi. Kristus do tongtong mangkasomani. Ai hata-Mu Tuhan, panondang na totap, na manondangi uhur na golap. Megah mardalan i satunggung jagat, ai Ham manogu ahu bai dalan na dear. Ge pe buei roh parmaraan, seng pala ahu be sai songgotan. Tombang na bagas tutu-tutu hudalani, hubotoh Jesus do tongtong mangkasomani. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani panorang on mangujungi tahun 2023, irik paingkatkon hita laho manlangkah holi piga jam nari mamasuki tahun na bayu 2024. Hata ni Naibata na ondos banta ai ma tarsurat bani Heber 13 ayat 20 das hubani 21. Sonon ma hata ni Naibata. Tapi Naibata sipardamei in, na mangarahkon humbani na matei siparmahan bolon ni biribiri in, marhitei daroh parpadanan sisadokah ni dokahni, in ma Tuhanta Jesus. Ia ma pasirsirhon nasiam bani sagala na madear, laho mangkorjahon rosuh ni uhurni, anjaha manjadihon ibagas hita rosuh ni uhurni marhitei Jesus Kristus, bani ma hasangapon ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Bani bahasa Indonesia nini sonon. Maka Allah damai sejahtera yang oleh darah perjanjian yang kekal telah membawa kembali dari antara orang mati Gembala Agung segala domba, yaitu Yesus Tuhan kita. Kiranya memperlengkapi kamu dengan segala yang baik untuk melakukan kehendak-Nya dan mengerjakan di dalam kita apa yang berkenan kepada-Nya oleh Yesus Kristus. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Ai ma dasni. Syalom Bapa Inang. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Akhirnya kita sampai di penghujung tahun 2023. Halani memang anggo ipikiri hita das do nani, alo, apalagi orang tua nami okat, so dia do nani. Songon na martata do lalap. Alo. So dia do nani, das do. Ai do jadi pertanyaan ibagas pikiranta. Halani memang anggo bani na mangujungi tahun sonon, biasanya panorang banta untuk manaili hu pudi tentang bagaimana perjalanan kita selama tahun 2023. Bapa Inang, tongon tidak gampang. Lang adong mangkatahon hita melewati tahun 2023 itu gampang. Tongon ada, iya, ini makanya nggak gampang. Iya. Nah, ada gangguan seperti itu. Selama tahun 2023 pasti ada gangguan bani goluhta. Selalu saja seperti itu. Nah, kan? Nah, kita mau tutup ini nanti dengan tidak ada gangguan sama sekali. Nah, Bapa Inang, sahali nari, silahkan mangkatahon, tes satu dua. Iya. Tidak gampang melewati tahun 2023. Itu mungkin kesimpulan banta. Ada duka, ada air mata, kehilangan, pergumulan, persoalan, na borit, ditinggalkan, orang-orang terkasih, dan segala macam. Haganupan ai mungkin masih membekas sampai hari ini. Sampai sihol hita mengakhiri tahun 2023 on, ra dope ai berbekas bani pargoluhonta. Banyak lika-liku kehidupan, berurai air mata hita tahun 2023. Tapi lang boi homa ipungkiri hita, Bapa Inang, ada juga sukacita. Lang boi pungkiri hita homa adong do pasu-pasu na ijalo hita. Lang boi pungkiri hita homa ai. Ai do mambaen das hita bani ujung tahun 2023 on. Au gati do memakai hampir kemana-mana i Jakarta on, lang ongga lang memakai Google Map. Age huja. Age domma huboto, hu Cililitan on, hupake do tong. Karena aku pingin tahu bagaimana perjalanan itu. Halani i Google ai do ma ipatudu ganupan. Nah, anjai ma huboto, ih, jangan-jangan ini juga jadi gambaran kehidupan kami. Sipata anggo hubuka Google Map ge, ra do birong. Pas mago lang adong signal. Golap. Nah, dokkon hubaen signal ni baru ma biru. Ah, lancar ma on. Nah, lancar, biru. Nah, anggo ai teruskon ma pardalanan. Tapi kadang ra do hape merah. Ya agak macet-macet lah. Tapi kadang na buka homa ra do agak kuning. Nah, ramlan ma on, ramlan. Ramai lancar. Bapa Inang, mungkin gambaran ni pargoluhonta pe ra do sonai, sipata merah kehidupan kita, macet. Parduiton macet, ekonomi macet, bisnis macet, pekerjaan macet, pelayanan macet, haganupan macet. Ialami hita tu ai 2023. Kadang mungkin ramai lancar. Ha, pemasukan ramai lancar. Nah, parsahapan pe ramos tumang, ramai lancar. Semua ramai lancar, pelayanan semua ramai lancar. Nah, ra do homa biru, lancar sekali, tidak ada masalah, lempang kemana-mana, tidak ada hambatan sama sekali. Adong do ai. Kadang hitam ya juga, karena memang kita gati kehilangan signal, bahkan habis kuota. Anggo ma habis kuota lang tarkahua da. Memang lang adong warna aha pe lang adong ai, sebuah warna birong. Soh, mardia pe lang. Nah, haganupan ai idalani hita do ai, Bapa Inang, selama tahun 2023. Masalah ni sonari, sihol ma hita mangujungi tahun 2023 on. Pertanyaan mendasar hubanta, dengan apa mau kita tutup tahun 2023? Iujungi hita marhite aha ma tahun 2023 on, Bapa Inang? Kan boi do gabe pertanyaan banta ai. Halani bahat do jolma menutup tahun 2023 dengan pesta-pesta. Menutup tahun 2023 dengan apa? Dengan, ya, kembang api, oke. Dengan apa? Dengan mungkin laho Ancol, laho Taman Mini, laho huja-huja. Mengujungi tahun 2023 dengan apa? Mungkin dengan marah-marah juga. Belum. Laho mengujungi maningon, tapi marah-marah. Halani aha? Lape masak lomang. Boi do sonai. Mengujungi tahun 2023 dengan apa mau kita tutup ini? Janah on do na sihol ipagolpa hita haganupan, Bapa Inang. Apapun yang terjadi selama tahun 2023, naha do ham mengujungi tahun 2023 on? Mau warna apapun kehidupanta bani panorang na ijia, haganupan ai, bagaimana kita menutup tahun ini? Halani, ya mudah-mudahanlah semua kita nanti habis ini jam 12 ai holi ibadah haganupan. Halani rata-rata itu menjadi tradisi banta, itu budaya banta, halak Batak Simalungun, Kristen rata-rata di mana-mana, Lutheran, menutup tanggal 31 ai jam 12 itu, marsora honsi giring-giring, ma mandoding, martonggo, baru marsipodahan, anggo ra ipodahi. Nah. Bapa Inang, ai do homa na sihol ipaingat hubanta bani panorang on. Kita lihat bagaimana surat Heber, teksta on, ditutup dengan doa yang luar biasa. Surat Heber ditutup dengan doa yang luar biasa, ai ma teksta na ibasahon hita bani panorang on. Hanya dua ayat, tapi itu doa yang luar biasa. Ketika surat Heber ditutup dengan doa yang luar biasa, sihol hita haganupan, Bapa Inang, menutup tahun 2023 ini dengan doa yang luar biasa juga. Doa ucapan syukur. Doa ucapan syukur sonaha Naibata marbudu-budu hita, mangkasomani hita, memimpin hita, menuntun hita bani goluh on. Tuhan sudah berikan kepada kita, Bapa Inang, GPS na laho menuntun hita, mambobai hita selama perjalananta selama tahun 2023. Aha ma ai, ibere do banta Tonduy Na Pansing pakon hatani menjadi penuntun banta, jadi GPS banta. Songon GPS mungkin i tongah-tongah ni na hupake nongkan, na ipake nasiam rata-rata mamake GPS. Bahkan sonari, Bapa Inang, mobil-mobil baru itu sudah dilengkapi dengan apa? GPS. Sehingga lang adong be na kaho sonari jolma. Lang adong be sonari na sungkun-sungkuni i simpang dalanan, mana jalan ini, mana jalan ini. Halani aha? Sudah dilengkapi dengan GPS. Lang adong na tersesat be sonari jolma. Sehingga sebagai orang percaya hita haganupan pe masih das hambani panorang on halani adong GPS. Yaitu Roh Kudus, Tonduy Na Pansing, pakon hatani na selalu menuntun hita. Anggo salah pe akan dituntun untuk masuk kepada jalan yang benar. Bapa Inang hita haganupan, anggo sonai ma pambahenan Naibata hubanta, bahkan mambere hubanta, memperlengkapi hita dengan apa? GPS ibagas dirinta, adong Tonduy Na Pansing pakon hatani ondos hubanta, dengan apa mau kita tutup ini tahun ini? Sehingga ketika surat Heber ditutup dengan doa yang luar biasa, kita mau juga tutup tahun 2023 dengan doa yang luar biasa, doa pujian hubani Tuhan. Sehebat apapun ujian na ialami hita bani goluh on, Bapa Inang, selama tahun 2023. Sehebat apapun ujian itu. Tapi haganupan ujian ai harus bisa menjadi pujian pada akhirni. Harus bisa. Mase? Setiap ujian adong tolu hal, Bapa Inang. Age pe dua ayat on agak dokah do nda. Ulang ikan nasiam, oh, dua ayat do podas do ni. Lang. Justru halani dua ayat do dokah. Alo, rada sudah age, oh, dua ayat. Lang dokah on ni. Iya, anggo piga ayat pe udah dokah. Nah, intermezzo, Bapa Inang. Nah, artinya setiap ujian yang kita alami, ternyata, Bapa Inang, selama tahun perjalanan 2023, ada ujian, persoalan, pergumulan yang kita alami, bahkan kita sering mungkin masuk puskesmas, pusing, keseleo, masuk angin. Bani goluh on, apalagi na lansia. Tapi apapun itu, yang pertama, itu sama dengan itu mau tes komitmen. Jadi tes yang kita alami, ujian yang kita alami selama tahun 2023, tes komitmen kita sebagai orang percaya. Naha do ham komitmenmu? Ketika ada ujian, ada persoalan, ada pergumulan, adong tantangan, itu menjadi tes komitmen banta. Komitmen sebagai bapa, komitmen sebagai inang, komitmen sebagai na maposo, komitmen sebagai aha pe hita, pelayan, sebagai pekerja, sebagai karyawan, atau aha pe hita sebagai bos. Tes yang kita alami bani goluh on, itu menjadi yang pertama tes komitmen kita. Na paduahon, setelah tes komitmen adalah tes mental kita. Ada ujian yang kita alami, persoalan, pergumulan selama tahun 2023, kita mau dites mental kita, mental apa? Ase boi hita jadi mental baja, Bapa Inang. Jangan mental tempe, mental pejuang, lang mental anak papi, anak mami. Sehingga diberikan tes, tes dan tes, persoalan, pergumulan supaya kita menjadi kuat bani goluh on. Sehingga 2024 pe holi, mau tes apapun itu, kita bisa pahami, oh, ini adalah tes komitmenku. Ini adalah tes untuk mentalku bagaimana. Ase boi au jadi mental pemenang. Lang mental sitalu-talu. Na patoluhon, tes yang kita alami selama tahun 2023, itu adalah tes iman kita. Memperkuat otot iman kita, Bapa Inang. Latihan. Memperkuat otot jasmani kita latihan. Mase lang ilatih kita homa iman haporsayaonta supaya kuat kita menghadapi kenyataan hidup. Tes iman. Ase kuat otot-otot imanta on, Bapa Inang. Jangan hanya otot-otot jasmani kita kita perkuat, tapi otot rohani kita kita abaikan, kita lupakan. Sehingga tes apapun, ujian, pergumulan, persoalan na ialami hita selama tahun 2023, Bapa Inang, tes komitmen kita, tes mental kita, dan juga tes rohani kita supaya kita kuat melangkah tahun 2024. Naha boi hita ganupan dapot kita ai? Teksta on mangkatahon, kiranya tonggo on ma homa na hupondos bani nasiam haganupan, hita haganupan bani panorang on. Kiranya Tuhan memperlengkapi hita haganupan. Boi hita das bani panorang on karena Tuhan memperlengkapi, Bapa Inang. Halani perlengkapi Tuhan do hita das bani panorang on, kuriata luar biasa nongkan. Karena apa? Karena Tuhan memperlengkapi. Membuat supaya lengkap. Itu memperlengkapi. Membuat supaya lengkap. Jadi naha do hita mengaminkan tonggonta on bani panorang on, bahwa tahun 2024 Tuhan akan lengkapi keluargaku. Tuhan akan lengkapi. Mungkin adong keluarga na mungkin rindu kehadiran niombah. Mari Tuhan, ini doa sekarang, lengkapi Tuhan. Karena Tuhan berjanji mau melengkapi. Na lape horja, mari percayai, imani 2024 Tuhan akan lengkapi. Na PNS, pingin nikah segera, tahun 2024 akan menjadi ASN, akan segera nikah. Iya. Karena Tuhan, amin, ham lang. Na maposo do ham pala. Amin ni. Repot koli hita anggo. Lang pala di kam. Pahompu ya. Pahompu. Nah, artinya karena Tuhan memperlengkapi hita das bani panorang on. Memang adong do bolong-bolongni, tapi Tuhan perlengkapi. Bani pelayananta, Tuhan perlengkapi kita. Sanggah holsohak ham, Tuhan perlengkapi. Sanggah hurang sidabuanmu, Tuhan perlengkapi. Sanggah hurang sijojionmu, Tuhan perlengkapi. Ai ma tonggonta homa tahun 2024, ternyata Tuhan juga sirsir do memperlengkapi hita, Bapak Inang. Sehingga malangkahkon langkahta tahun 2024 koli, mari kita bayangkan nasiam inang, ketika paborhakkon niombah nasiam kelas 1 SD pertama sekali sekolah, atap TK, ketika ipaborhat nasiam pertama sekali sekolah anak TK nasiam, iperlengkapi sedemikian rupa. Lang pitah iperlengkapi, tapi justru ditungguin. Ipaima sampe mulak, sabar do ham. Torus paimahon ai. Seperti itulah Tuhan memperlengkapi hita. Songon na sihol laho sikolah ma hita tahun 2024, Tuhan akan memperlengkapi kita sedemikian rupa. Tuhan akan bahkan menungguin kita sampai benar-benar kita siap. Kita memang lengkap, lengkap, dan lengkap. Ase hubani nasiam, hubanta haganupan, Bapak Inang, mari mengakhiri, mengunjungi tahun 2023, modal kita hanya modal dengkul. Berlutut kepada Tuhan dan berdoa. Gak usah modal apa-apa. Age lang adong age aha. Da Bapa, da Inang da, age lang adong kue. Ipesan boi do. Iya, nggak apa-apa. Karena apa? Firman Tuhan hari ini mau kita tutup 2023 dengan apa? Modal dengkul. Dengkul yang bagaimana? Dengkul yang berlutut sambil berdoa kepada Tuhan dengan doa ucapan syukur yang luar biasa, dengan mengatakan, "Tuhan, ke depan 2024 perlengkapi kami. Janah tarima kasih homa, domma iperlengkapi Ham hanami selama tahun 2023 marhitei pasu-pasu na humbani Tuhan, bani mahasangapon ronsi sadokah ni dokahni." Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan na mangajari hanami bani panorang on. Ketika manaili hanami hu pudi Tuhan, ididah hanami tongon luar biasa do Ham mangkasomani hanami, marmudu-mudu hanami, manogu-nogu hanami sadokah tahun 2023. Janah boi hanami das Tuhan bani ujung tahun 2023 on. Janah sihol hanami manlangkah mamasuki tahun 2024. Porsaya do hanami Tuhan, pitah halani bujurmu do bannami, na tongtong sirsir memperlengkapi hanami. Halani ai Bapa, pangindoan nami, elek nami hu Bamu, ketika manlangkah hanami bani tahun 2024, porsaya hanami Tuhan, Ham do tongtong na sirsir memperlengkapi hanami. Ham do na tongtong sirsir Tuhan mamasu-masu hanami, manogu-nogu hanami, padiparhon hanami bani tahun 2024, na piga-piga jam nari sihol ilopusi hanami. Ase Tuhan, iujungi hanami ma tahun 2023 on dengan doa ucapan syukur, rasa syukur nami hu Bamu, halani bani haganupan persoalan pergumulan, hamaholon na idompakkon hanami, tongtong do Ham bastu campur tangan mangurupi hanami. Ase Tuhan tolu, boi ma Tuhan lambin ididah hanami, bahasa memang Bapa nang hita haganupan, sihol ma hita patumpuhon galanganta. Paima patumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Tuhan langkah setiap kita. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tangan-Nya, tangan-Nya, sebab Tuhan menopang tangan-Nya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangan-Nya. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangan-Nya. Tangan-Nya, tangan-Nya, sebab Tuhan menopang tangan-Nya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangan-Nya. Kita bangkit berdiri dan kita naikkan pujian ini. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangan-Nya. Tangan-Nya, tangan-Nya, sebab Tuhan menopang tangan-Nya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangan-Nya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma Bamu bani ganupan pasu-pasu na dob ondos hubannami. Ibere Ham hape panorang hubannami, mamilangi buei ni pasu-pasuMu na ijalo hanami, das hubani ujung ni taun on. Ijon iondoskon hanami do humbani pasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihonnami hu Bamu. Sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus hanami martonggo. Sondangi Ham ma pardalanannami, ase ulang jiris hanami bani goluh on, tapi totap marpangarapan hu Bamu. Ajari Ham ma hanami pataridahkon buah-buah hadearon bani goluhnami. Sai gok do pamanganku padaskon puji-pujian hu Bamu. Gok hahormaton ma ahu sadokah goluhku. Sai baritahonon ni pamanganku ma hapintoronMu, sonai age haluahon na humbaMu bani ganup sidalananku. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapa nami na i atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma halosi ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami bani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah-dokahni. Amin. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Shalom, horas ma hubanta Bapa Inang. Horas. Iya. Sambil marsalaman hita, sonari bogeonta lobei. Iya. Ase sirsir nasiam ulang dong na kaluar lobei humbani ruangan on, ase bogeonta lobei sonaha do kesaksian atap pe kesan pakon pesan humbani kuriata ibagas pardalanan ni kuria ibagas sataon 2023 on. Na parlobei humbani sekolah minggu ai ma Femi Sinaga, dob konsi ai Rolita mewakili pemuda, dob konsi ai Inang Meilisna mewakili seksi inang, dob konsi ai Bapa Doniarta Purba humbani seksi bapa, dob konsi ai Holi humbani Nyonya Sintua Jahman boru Sinaga mewakili lansia, dob konsi ai Holi humbani Inang Naomi ai ma Inang Rina boru Girsang. Ase panorang ibere hanami hubani nasiam, hubani goran-goran na dob itodoh hanami, ase naik ma nasiam hu atas panggung on, panorang maksimal 2 menit sahalak. Jadi halani ai sirsir nasiam kuria paimahon tene, paling 10 menit humbani sidea haganup na jongjong i atas on. Jadi roh ma nasiam hu lobei on. Ayo, Femi cepat. Iya, naik nasiam. Naik hubani nasiam hubani haganup goran-goran na dob itodoh hanami ai, hubani Bapa Doniarta, ase sirsir ham naik. Parlobei on, kami mengajari kami firman Tuhan dan terus setia untuk setiap minggu membantu kami bertumbuh di dalam Tuhan. Salah satu hal yang paling berpengaruh bagi saya sendiri itu saat teduh. Di saat teduh itu banyak pelajaran yang dapat kami pelajari. Lalu kedua, ada juga kegiatan retreat yang telah terlaksana. Di situ kami belajar bagaimana kita terlepas dari ketergantungan hal-hal yang buruk dan kita berpindah untuk berkegantungan kepada Tuhan Yesus. Lalu yang ketiga, Natal yang terlaksana pada bulan Desember ini, kakak-kakak sekolah minggu yang sangat semangat, sangat bersukacita untuk menyiapkan Natal sehingga kami sekolah minggu bisa merasakan sukacita Natal melalui ada juga berbagi kasih. Jadi kami mengerti bagaimana kita dapat membagikan sukacita Natal kita pada orang lain. Lalu pesan saya untuk kakak sekolah minggu, tetap semangat dalam melayani, jangan pernah lelah, dan tetap membantu kami untuk terus bertumbuh di dalam Tuhan. Shalom ma hubanta haganupan. Parlobei hatahononta tarima kasih hubani Tuhan Naibata, halani totap do iring-iring janah iramoti hita das hubani ujung ni tahun 2023 on, ibagas na dear, jorgit, janah ibagas malas ni uhur, dan gokan pasu-pasu hita. Au mewakili na maposo, mangkatahon gok tarima kasih hubani nasiam orang tua nami, sonai homa ni ompung nami na dong ijon, na domma mangajari, janah dihut berpartisipasi mangurupi hanami, bani na mandalankon haganup program kerja nami na maposo bani tahun on, gabe boi mardalan ibagas na dear haganup program kerja nami na maposo bani tahun on. Gok do kesan na domma iahapkon hanami na maposo bani tahun on, ai ma mardalan ni program kerja nami CHC, sonai homa Natal, janah konser na iadongkon hanami. Janah malas do homa uhur nami halani martambah gok do hanami na maposo bani tahun on tene. Sonai homa martambah do malas ni uhur nami, halani gok kakak janah abang nami na domma masuk hubani seksi inang, sonai homa seksi bapa bani tahun on. Arap uhur nami, bani tahun na laho roh, hanami na maposo boi gabe pasu-pasu janah siboan pasu-pasu bani jemaat on, sonai homa bani lingkungan luar ni gareja on. Arap uhur nami homa totap ma iajar-ajar janah itogu-togu nasiam hanami orang tua nami sonai homa ompung nami bani tahun na laho roh. Sonai ma hata humban nami, tarima kasih. Shalom ma hubanta haganupan Bapa Inang. Shalom adik-adik sekolah minggu. Shalom pemuda. Terima kasih. Hanami pe mewakili inang mangkatahon tarima kasih banggal hubanta haganupan, terkhusus untuk Tuhan na domma manramotkon hita, mamasu-masu hita, boi hita melewati tahun on, janah bani ujung tahun on, oleh karena kemurahan-Nya, tongkin nari piga jam nari boi ma ilewati hita. Janah porsaya do hita songon ambilan ni Bapak Pandeta nangkin ai, haganupan ialami hita tahun on, jongjong hita ibagas tegar di dalam Tuhan, tahun 2004 pe pasti boi do ilalui hita haganupan. Kesan nami selama tahun on maningon tene, bersyukur untuk na ididah hanami, bersyukur untuk pertumbuhan jemaat GKPS Cililitan secara khusus, ibadah pakon beberapa banyak hal na boi ididah hanami secara pribadi. Untuk sekolah minggu juga songon na ikatahon ni adik-adik sekolah minggu nangkin ai. Untuk inang, kesan nami bersyukur homa domma mardalan ganupan program ni inang, domma mardalan PA sesuai dengan na irencanahon, mardalan do homa ni retreat, mardalan do homa perkumpulan-perkumpulan wanita ibagas na dear. Harapan nami hubani hita haganupan inang, age pe memang piga-piga bulan terakhir on lang pala sai rajin au, mungkin ada berbenturan dengan sekolah minggu dan hal-hal lain. Tapi mangarap do au inang hubanta haganupan inang, songon pesan ni inang ketua wanita nongkan ai, anggo roh hita pasti adong na dapot hita. Suba hita lobei sahali roh. Suba hita lobei sahali roh PA wanita, pasti ketagihan do hita roh. Anggo lang bekkon hita lobei jadwalta menjadi suatu jadwal tetap, baen hita anggo ari Rabu ai maningon roh ma au mar-PA, suba hita lobei sahali. Ase saya percaya, au pe hinan sonai do parlobei-lobei, tapi aku merasakan anggo ra do hita roh sahali, imulai hita lobei, halani mamulai ai do nini na borat. Ai ma pesan hamba nami, secara khusus homa hanami mangkatahon tarima kasih hubani haganupan full timer nami, PMJ, pakon haganupan parhorja, pakon haganupan pelayan-pelayan ni kuria on, na domma mengambil bagian. Tarima kasih bani pangidangon nasiam, mardalan do ganupan pelayananta, mardalan ibagas na dear, ibagas na satahun on. Harapanta tahun na roh semakin Marmulia ma goran ni Tuhan, semakin semangat ma hita mangkorjahon tema pakon subtema na domma ibasahon hita. Sonai ma hambanami, tarima kasih. Ya, shalom Bapak Inang. Au mewakili seksi Bapak, kesanni bagas secara pribadi malah iwatahon tene, halani au sebetulnya untuk PA Bapak jarang tampil. Jadi untuk kesan Natal malah iwatahon tene. Untuk Natal tahun 2023 on sangat terkesan bakku. Halani ceritani bulan 11 au i-WA besan Elpan. Akhir. Besan, boi do ham marliturgi nini kan. Wah, tersonggot au memang. Halani jujur selama on au marminggu 2027. 2000. Mulai 2027 terdaftar di GKPS Cililitan hanya sebagai penonton. Ya, mulai marminggu terdaftar tahun 2007 di GKPS Cililitan. Jadi selama on hanya penonton. Jadi puji Tuhan sangat berkesan tahun on bisa tampil marliturgi. Walaupun tidak bisa pulang kampung, tapi ya, malas uhur dihut marliturgi bagas tahun on. Jadi pesan untuk GKPS, Jemaat GKPS Cililitan 2024 semakin kompak, dan mungkin bahat bapak-bapak songon au na lang ongga tampil. Mudah-mudahan 2024 tampil. Terima kasih. Ya. Jadi, anggo au mungkin agak songon adong perbedaan otik hambani nasiam naposo sikola minggu, naposo, terus inang naposo sada nari dohot anak nami namanya, alani posona. Anggo au huperkenalhon lobei diringku, alani bahat do beralang na manandai naposo, anggo na matua mungkin itandai do hanami. Jadi, hanami sehat dope pakon ni bapa nami, ai ma age hugorang ham da bapa. Sintua Jahman Sijabat, na dob emeritus, jongjong ham bapa ate, adong na lang manandai ham. Adong dope pasanganku. Jadi, ai ma sekedar perkenalan nami. Memang hanami on domma lansia tongon. Na bodari do ra porhangerta martelepon. Inang gi, ham ma holi da mambaen kata sambutan mewakili lansia nini. Ai lang pala huboto marsahap da ningku, bahat do na malo-malo ijai, ai ma suruh ham, lang ham do. Jadi ate hurang pe taratur ni parsahaphu holi, ya maklum ma nasiam, goranni pe faktor U, domma lansia. Ai pambege pe ma hurang, panonggor pe ma hurang. Jadi umur nami pe domma 74 tahun na Desember i. Ya. Jadi porini salah pe marsahap hanami, huahap wajar do ai tene. Tapi anggo nasida naposo anak kena ai ra, ya lancar do i pe otak ni hanami, mabahatan na lupa. Kadang-kadang pakon inang pe, pakon bapa pe i rumah, ra do marsisorgangan. Alani sama-sama mahurang pambege nami. Ai do memang. Naha me nasiam umur 74 tahun kan. Halani anggo lang salah au, i Mazmur ai pe, Mazmur 90 ayat 10, anggo lobi ma umur 70 tahun, kesengsaraan dan penderitaan ma sijaloon nasiam nini. Jadi ai ma jalo hanami lansia on sonari. Ya. Jadi lang pe pala heran nasiam naposo on, ate pe songon nasib hanami da. Ai ma janah homa malas uhurhu, alani tingki mamasuki rumah baru porhangerta, kata sambutan porhangeran i Bambu Apus nini sonon. Yah, Dear-dear do saparhorjaonta haganupan, sada do riahta nini pakon ni parhorja, age pe gati nasiam hutadingkon. Martugas ahu tongtong hu luar nini. Jadi hudokkon do hu parhangerta, ai ma da bapa, age hu luar ham, halani sada do uhur nasiam pakon parhorja haganupan i gareja Cililitan. Dear do ganup mardalan horja, aha naung iporagoromhon nasiam, ai ma huhatahon hubani parhangerta. Ate songon agak ganjang ahu mambaen hata otik, ai ma ningku nangkin na matua ai, marai ulak-ulak hatana kan. Jadi ai ma huahap, tarlobih hanami na lansia on, maklum nasiam da. Sonai ma hanami keadaanni. Jadi anggo pesanhu sonon hubani hita haganupan huria Cililitan on, tarlobih hubani nasiam naposo, age pe sekolah minggu, age pe naposo, sekolah minggu, ai ma na marulah-ulah ai nangkin ai. Anggo mardalan hanami i tangga ai na dob lansia on, ia togu nasiam hanami, ate ra madabu, on kadang-kadang adong do ra homa, age maposo, marlingkak homa, mabiar ma diri madabu. Ai ma pesan nami. Jadi ahu lang pala ganjang hatangku be tene, lobi holi 2 menit do nina nangkin ai malewat. Jadi na terakhir, boras sabur-saburan ma nini iboan hu Jakarta. Horas ma hita haganupan, ipasu-pasu Tuhanta. Horas. Salom hubanta ganup. Selamat Natal dan selamat menjelang 2024. Maaf, setiap mau menjelang habis tahun begini, kami mungkin inang nami yang paling sedih. Kemarin Kak Resti nelpon saya, dia bilang, "Kakak ya yang buat kesan dan pesan dari Inang Naomi." Kan masih banyak, Kak, yang lebih senior atau yang lebih tua dari saya. "Ah, enggak, Kakak aja." Aku pikir, "Ah, kalau cuma ngomong doang sih gampang," gitu. Tapi setelah di atas sini, setelah saya mungkin tadi malam, apa sih yang sudah saya perbuat tahun 2023 selaku saya Inang Naomi? Perasaan saya nggak ada, biasa-biasa aja. Terlebih di jemaat GKPS Cililitan mungkin nggak ada. Tapi mungkin di tahun 2023 kita Inang Naomi banyak merasakan sakit, getir, suka dan duka. Tapi jadilah kita wanita, jadilah kita Inang Naomi yang tangguh, kuat, dan tidak mau terlena. Cepat-cepatlah kita yang masih baru Inang Naomi cepat move on. Tatap masa depan ke depan. Jangan menoleh ke belakang. Boleh menoleh ke belakang buat jadi pemacu jalan ke depan. Jadi kami berharap dari Inang Naomi, kita boleh bersedih, tapi jangan larut. Boleh kita mengenang, tapi jangan sampai kita terlena dan meneteskan air mata kembali untuk mengenang masa lalu. Kami, kesan yang luar biasa buat saya di GKPS Cililitan ini. Kalau saya tidak gereja misalnya hari Minggu, ada aja inang-inang dari sini, "Rin, kamu kok nggak gereja minggu yang lalu, dari mana?" Begitu kuat dan begitu besarnya perhatian inang semua kepada saya. Tapi apalah saya, saya nggak ada apa-apa. Tapi begitu besar kasih sayang dari inang dari GKPS Cililitan. Kami percaya semua yang ada di GKPS Cililitan ini menjadi banyak berkat, sehat semua, dan semua usaha-usahanya, setiap pekerjaannya maju, dan semua mengandalkan Tuhan. Jadi untuk terakhir kali kami berterima kasih kepada old timer, PMJ, dan semua inang, terlebih Inang Naomi. Jadilah kita wanita yang kuat, tangguh, siap menghadapi segala apapun, kita paling di depan. Terima kasih, Tuhan memberkati kita. Iya, terima kasih hubani nasiam yang sudah berbagi sukacita dan malas ni uhur hubanta i tongah-tongah ni kuria GKPS Cililitan. Sonari, ya, idilo hanami hubani nasiam pimpinan majelis, pendeta, haganupan hita ase naik hujon. Halani, ya. Ya, ondos ma hubani nasiam untuk acara selanjutnya tene. Jom hita, sabar hita tungkin. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, holi penutup, nongkan dong do mars GKPS Cililitan. Sonon holi modelni. Marjabat tangan hita, hun lobei on isambung ma hujai, das hujai. Baru jemaat marsijoloman, sonai homa hunjon marsijoloman. Ai ma salam bersamata na parlobei. Na paduahon, ipimpin Sintua Agus Juprenli ma holi mars ni GKPS Cililitan. Jongjong ganup dan bersemangat. Lang adong na song mandoding. Nokkan ai mambasa visi dan misi, dong do na song mambasa. Anggo setrap on maningon mandoding ma hita. Na patoluhon, Bapa inang hita haganupan ronsi niombah nami na maposo, patar ibadahta sahali masuk jam 9.30 tepat. Da, mamungkah kita bersekutu pakon Tuhan 2024, patar, baru tandai nasiam. Piga hali holi hita bersekutu i rumah ni Bapa on selama 2024. Au domma hulingkari do susuk karangku. Da. Janah hasoman nami majelis, CSY pakon ni CST dong 15 ai, huabsen do torus ai. 3 tahun uji coba ni ai. Au na hutamahon anggo pangapohon i tongah-tongah ni jemaat on, roh wajib. Anggo ai memang hutingtingkon do tong ai paima marsahap hanami PMJ. Ijai do iuji, songon hata ni Bapa Pandita i. Ujilah kesetiaan, komitmen. Ai na patoluhon. Paopatkon Bapa inang. Anggo irenung-renungkon hita nokkan ai ambilan ni Bapa Pandita i, au merinding do bulu romangku 2024 on. Ea. Tapi anggo maronjolan bani hata ni Naibata, lang adong pala gobir hita nini. Au yakin, au domma hualami ai. Ea. Tahun 2023 on mauapkon kesehatanku fit. Sebelumni, asal bulan Desember, ra do batukon au. Anggo setrap on 2023, biasanya di penghujung tahun, saya kurang fit. Tapi anggo setrap on, fit do au. Lang huboto ru toras ni, ru fit ni do ra. Ai ma sura-surangku. Pala 83 tahun Tuhan umurhu ningku. Ea, 83. Nokkan ai inangkai 74. Wah. Nai ma hita on. Tarlobih hubani niombah, aha nokkan istilah ni Bapa Pandita ai. Gara ma pokokna anak boru. AS, CSN, PNS. Tak aha ma nokkan maksudnya ai. Hubani niombah 2024. Ujudkon ma namin ai. Ru sehat ni ma nami orang tua on. Yakin do au. Nah, halani ai hita haganupan. Au pe nongkan bayanganku malam 31 on, gok do gareja on. Tapi halani udan ai marai. Tapi huta nami ni men seng udan. Ya, hanya marlopot-lopot do udan ai. Tapi anggo patar, pangarapan nami, paling lang dua hali saok hita roh. Ai ma tantangan. Tantangan. Iuji na roh on, roh do patar, iuji do on. Ai do da. Halani sahali do hita marminggu, pasti harus kuat. Halani ai hita haganupan, ai ma pengumuman. Pokokni ai ma ontangan nami hubanta haganupan tanggal 1 Januari 2024. Maningon tata ibadah bodari, maningon beribadah ma hita. I rumah da, i rumah ni be. Puhoi niombah. Berjanji dulu, tidur sekarang, nanti jam 11.30 bangun. Nai do, boi do sonai, marjanji. Catat nanti, sonaha pardalananta i 2024, kalau kita awali dengan ibadah. Catat nasiam. Au hucatat do tong. Ea, ase marjanji lobei pakon niombah. Boleh tidur, Nak. Tapi nanti Bapak bangunin 11.30. Cuci muka. Kita mau berdoa, bersekutu dengan Tuhan. Tidak lama ibadah kita ini. Libatkan dia. Ase ulang mangantuk. Anggo boi mambasa, libatkan dia. Dah, ai podah ni ompung. Dong do na marompung hubangku. Age pe lang dong paompu. Kan ai do. Nah, halani ai sihol ma nami, tapi na kesan pesan pe on nai ma. Dah, anggo hanami na dong ison tolu memang panorang nai ma namin. Na tolu anggo on lape. Ai, bapa on pe lape ya, sedang bersikolah. Ea, ai ma onjolanta da, ibadah ai doma ibagion hubani jemaat. Ketua-ketua sektor doma ibagion hubani jemaat ganup. Coba hita, coba, dukih. Songon hata ni bapa, anggo lang dong roti, gen do teh hangat lah ibaen. Anggo doma masuk teh hangat ai, pres ma wajah on. Ea, ai ma nuhur nami tugah-tugah hita haganupan, jongjong ma hita, jolom hita ma tangan ni hasomanta, kantoria, bantu, hubungkan arus ke sana, hubani sintua, Bapa Yonggi, pimpin ham dodingta. Domma das, lape das in. Bapa ni Jope in, tit nari na mar aha in. Ea, barita do ai. Anggo domma. Baen ham, jolom ham tangan ni sintua Bapa Prensen in. Ase kontak. Domma. Age na i konsistori ai, jolom ham tangan ni hasomanmu. Ai do ge. Ulang angkat tangan. Pegang teman. Seperti ini. Ea. Domma kontak, antai. Katakan kontak ya. Mari, mari kita dalam keadaan hening, keadaan hening. Tarik napas, mulai. Satu. Tarik napas, satu. Gak usah dalam, gak usah dikeluarkan, dalam hati aja. Maksudku ase Bapa ni Yonggi on memimpin mars ai. Aha. Lihat, lihat in fokus. Dimulai. Domma kontak. Baen ham ondos hubani Bapa ni Yonggi. Ih, masih. Boi do bage binongei pe boi do igerak. Sai ringgas be ma hita laho mangolopkon ganupan horja bani kurianta in. Sauhur bei ma hita bani panrian, ase torsa janah dear mardalan i. Totap ijolop tangan ni. Sikola minggu ringgas ma na ambilan, pemuda sai hobas bai ganup lahoan. Inang ge bapa pe sirsir hu partumpuan, lansia pe sonai homa martandingan. Sada ma hita dakdanak sakuria, tambah semangat. Padaoh hita padalan pargagat in, na parseda kuria in. Toguh janah marurat ma ibagas Kristus in, marbanggal ma marbuah ma ganup kuria. Angkat tangannya. Marsitogu-toguan, sai sari bahen na marhaporluan, na marsitaronon in, bahen pusok ni uhur in. Ingat hita in, janah haporluhon ma in. Etabah, etabah, sai hobaskon ma GKPS Cililitan, marsada ma haganupan. GKPS Cililitan, ase boi masiniluan. Sada ma hita dakdanak sakuria in, na mangkorjahon na madear in. Padaoh hita padalan pargagat in, sada kuria in. Horas, horas, horas. Terima kasih. Iya, mulak ma hita ibagas damei, satu arah dari atas ke bawah. Satu arah, ulang ge dong na bolak-balik. Iya, satu arah. Terima kasih. Ayo, ayo, ayo. Horas, horas. Marpoto ma hita loi, martonggo.